時間になりましたので、記者会見を始めたいと思います。今日はイスラエル外務省のアリザ・ビン・ノン政務局長をお迎えいたしました。パレスチナ暫定自治区のガザ地区でイスラム組織ハマスとイスラエル軍の軍事衝突が始まって明日7日でちょうど4ヶ月を迎えます。これまでに双方合わせて3万人近くの方が亡くなったとされ、人道危機も極めて深刻な状況にあると伝えられます。イスラエルとハマスの間の戦闘休止、それから人質解放をめぐる外交交渉も今予断を許さない状況にあります。アメリカの国務長官も今現地を訪れつつあります。今日はビンノン政務局長に、戦闘をめぐる現在の状況、近隣諸国との関係、地域安全保障などの観点からお話しいただけるものと思います。ビンノン政務局長のご経歴については、配布資料をご参照ください。なお、会場には、駐日イスラエル大使のギラード・コーヘン大使にもお見えになっていらっしゃいます。本日の会見は、英語と日本語で行います。この後、ビンノンさんから通訳込みで30分ほどお話をいただきまして、その後質問を受け付けます。質問はオンライン、会場、双方でお受けいたします。オンライン参加者の質問のうちテキストの質問は今から随時お受けいたします。通訳はサイマルインターナショナルの大野理恵さんにお務めいただきます。司会進行は日本記者クラブの企画委員で NHK 解説委員の出川展恒が務めさせていただきます。それでは、ビンノンさん、お願いいたします。Thank you. I think, is it okay? Can you hear me? Yes. Yes. Okay. So, thank you very much for coming today, especially on this, cold weather, I would say. I appreciate very much for being here. And I do hope to have, a very alive and constructive conversation with you. このように天気が厳しい中お越しいただきましてどうもありがとうございます。皆さんと活発なやりとりを期待しています。Let me please at the outset, first of all, to thank you to thank Japan actually for the very strong friendship that exists between our two countries. We appreciate very much the Japanese stance and position with regard to Israel, especially after the 7th of October, where Japan expressed its solidarity and support of Israel. We were very pleased also to host the Japanese foreign minister a few weeks ago. She was in Israel and she had a chance to meet members of the families of the hostages, as well as visit the southern part of Israel and to see, what happened there actually on the 7th of October, the atrocities that took place on the 7th of October. Please let me know when to stop. におかれましては、常に日頃から大変強力な友情関係を示してくださって感謝しております。特に昨年10月7日以降、イスラエルに対する日本の立場については感謝しております。二国間関係について心から感謝申し上げます。日本はイスラエルに対する連帯団結支援を表明してくださっていまして、大変嬉しく思います。外務大臣も数週間前にわざわざ訪問してくださいまして、人質の家族にも会ってくださって、また10月7日、残虐行為が発生した南部にも足を運んでくださいました。I would also like to express, our condolences to the families of the victims of the earthquake that took place in Noto Peninsula on the 1st of January. I was very, it gave me, I was very honored to be able to bring from Israel some humanitarian aid to express our solidarity with the people of Noto. Now, both, the Japanese as well as the Israelis, they're going through not an easy period. And I was really honored to be able to assist, a little bit symbolically, the people of Noto.
1月1日に能登半島で発生をした地震に関しまして、被災者あるいは命を落とされた皆様に関しまして、哀悼の意を表し、お見舞いを申し上げます。わずかばかりではありますが、我々の方からも連帯を示すために、人道支援を提供することができたことをせめてよかったと思っております。そのようなことも起こりましたので、日本、イスラエル、それぞれ極めて厳しい状況にある人たちも共通して存在していますが、わずかながらお手伝いをさせていただきました。Thank you. So I would like to touch upon, a few issues that are extremely important, these days to convey to you, my feelings and my point of view, and actually my country's point of view with regard to the situation in the Middle East. As you may know, the IDF, the Israeli army, is fighting in Gaza. It is a war that was imposed on Israel on the 7th of October. It's a war that took Israel by a very big surprise. By a very big surprise, because we thought that we're in the midst of a period where the relations with the Palestinians, both in Gaza and also in the West Bank, is improving. We enabled 20,000 Palestinians to come and work in Israel from Gaza on a daily basis. And we also enabled 150,000 Palestinians from the West Bank to come and work in Israel. We thought this is this is a good direction. We thought that this will make the Palestinians and also the Hamas and the PA understand that we are kind of, cooperating in a way. With Hamas, of course, it's not a cooperation, but I mean that people are able to provide for their families and to make and to work in Israel. This will be, a good a start of a process that will make people realize that it's not worth to be involved in terrorism, because they're able to work and to provide and to make money, which is better than what they are earning in Gaza or in the West Bank, and that we're in the right direction, so to speak. Israel also had taken a few measures. No, you said that you will stop me when That is not possible for me. Sorry. 私から考えて大事だと思う点をいくつか申し上げます。私個人の観点、あるいは国家としての観点、気持ちを紹介したいと思っています。イスラエル国軍 IDF は今ガザで戦闘に参加しております。10月7日の奇襲によって戦争は我々に対して仕掛けられたものです。大変な奇襲、大変な衝撃、大変な驚きでした。なぜこれだけ大きな衝撃であったかといえば、今の時代について我が方の認識としては、パレスチナの関係はガザにおいてもヨルダン川西岸においても良くなっていると思っている時期であったからです。1日あたりおよそ2万人のパレスチナ人はイスラエル側に来て就労していますし、西岸からだけでも15万人が働きに来ているなど、いい方向に向かっていると我々は思っていました。ハマスとしてもパレスチナ自治隊としても一定程度ハマスと協力という言い方はできませんが、悪くない方向に向かっていると思っていたわけです。就労ができて、生計も立てることができる、家族と暮らすことができる状況であって、プロセスとしてはいい方向に行っていると思っていました。つまりテロなどを行う価値はないと、皆さんが認識してくるのではないかと思っていました。ガザで働いているよりも、ヨルダン川西岸でいるよりも、イスラエル側で就労ができた方が、生計も得られるであろうと思っていたわけです。Thank you. So I was just about to say that the Israeli government was just, approving a few very big infrastructure projects in Gaza, and we thought that we are in the right direction. And then came the 7th of October. In Israel, we had holiday on the 7th of October, and all Israelis, suddenly heard alarms all over Israel. I have to say personally, I thought that, it's a mistake. It was a Sabbath and holiday, and suddenly we hear these alarms that we know from war times.
And this is how it started. And then for 2 long days, the stories of what is happening in the south, the people who ran away from the party, the Nova party in the south. Maybe you recall, but there were a few thousands of youngsters partying on a Friday and Saturday in the southern part of Israel. And then we saw on television the infiltration of, a few thousands of Palestinians from Gaza who entered the communities along the border with Gaza. These are the kibbutzim, the special communities on the south. And the horror stories started, coming in of people being killed, houses being burned down to ashes, children being burnt, by Hamas, hostages being taken to Gaza. It was like really a nightmare. We all thought that we're going to wake up from this nightmare and realize it was a nightmare. But unfortunately, it was not a nightmare. This was the reality that Israel was confronted with on the 7th, 8th, 9th of October, till the army was able to take over and to control the situation, in these communities. And in the meantime, more than 1,200 people were killed in one day. イスラエル政府としてはちょうどその頃には大規模ないくつかのインフラプロジェクトの承認をしているタイミングでもありまして、パレスチナとの関係は正しい方向に向かっていると信じていたときに発生したのが10月7日の奇襲でした。イスラエルでは祝日でした。で、私もその場のことを覚えていますが、警報が鳴り響いて、これは戦争中になるものであると。しかし私はこれはもう誤報だろうと、間違って発生したのではないかと思ったぐらいで、サバトの祝日でもあった。そこから丸々2日間、長い2日間が続いてしまいました。ノバというパーティーが南部で行われていまして、土曜から日曜にかけて数千人規模の若い子たちが集まってパーティーで騒いでいた。そこから逃げた人たちが話をしてくれました。で、テレビの画面に映ってきたのが、おそらくはもう数千人規模で、ガザ方面からパレスチナ人がどんどん境界線を侵入して越境をしてきたと。あの辺りにはキブツがたくさんあるわけですが、そこにガザから大勢が侵入してきたという、もう本当にそこからは恐怖の悲惨な事態となりました。殺戮、殺し、家はもう灰になるまで焼き尽くされる。ハマスに子供が焼き殺される。人質がガザに連行されてしまうと。もう本当に悪夢のような現実が目の前で起こってしまって、早く覚めたいと。絶対これは夢なんだから、悪夢だから覚めたいという気持ちを持っていましたが、残念ながら夢で覚めるわけにはいかなかった。それが10月7、8、9。と続いた現実でして、その後ようやく国防軍自体が制圧をすることになったわけですが、これまでのところ我が方としては1200を超える人が命を落としました。Thank you. So, like I said, the stories of what was happening in the south were coming in. Everybody was, connected to the television, different, chains, to the radio. To see what is happening. We heard the stories about people being kidnapped to Gaza, children, women, elderly people, Holocaust survivors. Really, it was a nightmare. And if that was not enough, the next day, on the 8th of October, Hezbollah, our neighbor from the north, from Lebanon, started attacking Israel as a sign of solidarity with Hamas. And since then, there is a constant exchange of fire, of rockets, of Hezbollah, people who try to infiltrate Israel, firing at communities and killing civilians on a daily basis. The aim of the government, right at the outset, was twofold. 南の地域で起こったストーリーについては、誰もがテレビ、ラジオで何が起こっているのか、貼り付けようにしてフォローしていましたが、子供、女性、高齢者、ホロコーストを生き抜いた人たち、この人たちが拉致されていく、誘拐されていくという事態で、本当にもう悪夢としか言いようがない状況でした。しかもそれだけでは飽き足らないのでしょうか。10月8日、2日目になりますと、北の方のレバノン方面からヒズボラがハマスとの連帯を示すという意味で、我が方に攻撃を
始めました。ロケット弾による交戦が毎日に続いていまして、ヒズボラからイスラエル方面に対して攻撃があり、様々な爆撃が行われ、毎日のように一般市民、非戦闘員が攻撃されています。政府としては今2つの狙いがあります。So the aims of the government were twofold: dismantling Hamas, dismantling their infrastructure, military infrastructure, dismantling the tunnels, and dismantling the capability of Hamas to govern Gaza. It was clear to the Israeli government then, as it is clear for the Israeli government now, because the aims did not change, that we cannot lose this war. Hamas should not and cannot and would not continue to govern Gaza. For the sake of the Israeli citizens, and also for the sake of the stability in the whole region. More than 100,000 people from the south were displaced. They are still displaced. They don't live in their homes. Some of them don't have any more homes because their homes were completely burned down. Children are not going to school. Businesses in the north are completely, lost. And we have today about 160,000 Israelis who don't sleep in their beds at night. They were put in hotels. Some of them stay with their families, all over the country. But the communities in the south and the communities in the north are simply empty. ハマスを解体すること、ハマスのインフラを解体すること、また軍事能力を壊滅させること、トンネル組織も解体すること、これが目下のイスラエル政府の狙いです。ガザ地区に対する統治能力を解消させることを狙っています。10月7日当時、またその頃から現在もそうですが、イスラエルとしてはこの戦いについては負けるわけにはいかないと強く思っています。これまでも現在もそしてこれからもハマスはガザを統治するべきではないというのが我が国の立場です。イスラエルの国民にとっても、あるいは地域全体の安定を考えたとしても、ハマスがガザを統治するべきではない。今、南部の方においては10万人を超える人たちが自宅を追われています。自宅から逃げた、もしくはもうその家自体が燃え尽くされて持っていないという人もいます。子どもたちは学校には行くことができていない。北部の方については全く企業活動は成り立っていない。およそ16万の人たちが今、夜でもベッドでは寝られない状況にあります。ホテルに移されたり、もしくは別の家族のところに行ったり、とにかく南の方も北の方ももはや地域として成り立っていない状況です。The other main aim of the government, right at the outset of the war, and it is still valid today, was to release all hostages in Gaza. In the beginning, there were some 240 hostages. Probably you saw that some of them were released in 5, I think, pulses. Today we have 136 hostages in Gaza. Some of them are not alive. They're dead. They were killed by the Hamas. And I would like also to take this opportunity to thank very much Japan for calling out loud, on various occasions to release the Israeli hostages who are kept by Hamas. This is extremely important for us, this expression of solidarity. And this is very important for us, to see these people come back, because the fact that we have people who suffer, in the tunnels of Gaza, and the fact that stories, are coming out slowly but surely from what they have been through when they were, in captivity, especially women who were sexually abused. Nobody talked about it in the beginning, but the stories started coming out. And when some of the hostages, came back, they were testifying about what they have seen happen in these tunnels and what some of them have actually gone through personally, atrocities, they suffered by Hamas. And I think that today the international community, especially certain, UN organizations who waited for a very long time
to take up this issue finally came on board, and this is the issue of sexual abuse of women in Gaza is something that today is very much on the international community's agenda. I personally met the Pernilla Patton. She is in charge of women abuse in the framework of the UN. She visited Israel last week. 政府の狙いは、奇襲の当初から、そして現在においても全ての人たちを解放することです。およそ240人ぐらいが捕らえられまして、5回にわたってでしょうか、何名かは解放されましたが、今でも136人、あるいはそれ以上はまだ捕らえられた状況でして、一部のその人たちについてはもはや生きてはいないであろうと想定されています。つまりハマスによって命を奪われた、殺戮されたわけです。これに関しましても、日本は様々な機会を捉えまして、人質を解放するよう大きな声を上げてくださっていることに感謝をしております。このように明白に連帯、団結を表明してくださることはとても大事で、感謝しております。また人質がみんな戻ってくることが何よりも我が方にとっては重要です。ガザのトンネルに捕らえられてどのような苦しみを経験したのか、少しずつではありますが、最初はなかなかストーリーが聞こえてこなかった。しかし少しずつではあるけれども、確かにどのような経験をしなければならなかったかが染み出してきている、聞こえ始めています。とりわけ女性の性被害については早い段階ではなかなか声が上がらなかったのですが、だんだん聞こえてくるようになりました。戻ってきた人質についても証言をしてくれています。トンネルでどのような個人的な経験をしたのか、何を目撃したのか、ハマスによる残虐行為などの証言が少しずつ出てきております。また、女性のガザにおける性被害については、国連あるいは関連機関等もなかなか言及をしない状況が続いていたのですが、ようやく最近になって広く国際社会が認識をし、議論するようになってきておりまして、これに関して国連で特別報告者を担当しているマニラ・パテントが先週来てくれました。Thank you. So we are waiting to see her report, which has to be published sometime in April. I would kindly urge you, as as media people, as journalists, to read, if you haven't done so till now, the long article published by the New York Times, who deals exactly with the atrocities that Israeli women went through, both in Israel on the 7th of October. Those who some of them were killed after the party that they were attending, and also Israeli women who are still being captured by Hamas in Gaza, as well as others who were released from their captivity in Gaza. If that is not enough, we also are facing the threat of the Houthis, which you are very familiar with, because they started by targeting Israel with UAVs and cruise missiles from Yemen, and they've been doing it since, on a regular basis. Luckily, they didn't, succeed in their attempts, and their missiles and UAVs were thwarted on the way. Although some of them did reach, an Israeli southern city by the name of Eilat, but there were no casualties, on the ground. Needless to say that very quickly it became an international problem, including the Japanese, concern, because one of your ships was also seized by the Houthis. Until today, it was not released. But these Houthis, who are supported by Iran, they are really threatening the navigation in the Red Sea and also in the Persian Gulf, and they harm, the international economy by doing so. Now, 4月にはレポートが出る予定ですので、ぜひご覧になってください。また、ジャーナリストとして、マスコミの皆様として、そのレポートも見ていただきたいのですが、これまでにニューヨークタイムズで非常に長いまとまった記事が出ていますが、イスラエルの女性がどのような残虐行為を受けているかについての記事があるので、ぜひお読みになっていない場合にお読みになってください。10月7日のパーティーの後、殺されてしまった人たち、あるいは今もハマスに捕らえられて、ガザで人質になっている人
人たちがいますし、あるいは解放された人の証言もあります。また皆様もよく承知かと思いますが、風刺の問題も起こっています。風刺については UAB ミサイルなどでイエメン方面から我が方に対して攻撃を仕掛けてきておりまして、もはやそれも連日あるいはしょっちゅうという状態になっております。幸い迎撃などを行いまして、あまりその攻撃は成功しているとは言えないのですが、一部南部の方のネベラットに到達をしたものもありますが、幸い地上での犠牲者は発生はしませんでした。しかしこちらについてはやはりすぐに国際的な問題となって取り上げられることになりまして、日本におかれましても日本の船舶が拿捕されて未だ解放されていませんから心配しておられることと思います。これはイランが背景にいまして、紅海における航行の脅威にもなっていますし、ペルシャ湾岸地域でも脅威の存在となっており、国際経済に深刻な影響が出ています。It is very important that the Western countries, the Western coalition, the like-minded countries, and Japan as well, are taking this Houthis issue, up and putting pressure, diplomatic pressure, and condemning the conduct of the Houthis, both in the Security Council, on bilateral level, in the framework of the G7. It is so important that the Western countries, the like-minded, work together against this evil. It is important also to mention here that the country who is supporting these rogue, terrorist organizations is Iran. 西側諸国、あるいは志を同じくする有志国、日本も含めてです。そのような国々が風刺について取り上げて議論をして、外交的な圧力をかけ、強く非難の声を上げることが大変重要です。国連安保理であれ、バイ、二国間の協議の場であれ、G7 等の国際条理であれ、取り上げることが重要だと思っております。有志国、志を同じくする国々、いわゆる西側の諸国については連帯をし、この悪と対抗していかなければなりません。これらについてはもはやならず者のテロ組織ですが、この後ろ盾となっているのがイランです。Thank you. Iran has been sponsoring throughout the years Hamas. Iran has been sponsoring training, helping, arming Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, the Houthis in Yemen. Iran is the stabilizing element in the Middle East. They are part of the problem, not part of the solution. Their agenda and their ideology is very clear. They are calling every second day to the destruction of Israel. They don't want to see Israel exist. They are investing a lot of energy, money, efforts to become a nuclear power. They enrich uranium to 60%. They defy the IAEA's reports. They don't let them control. They don't let their inspectors to come in Iran and to pursue their work. Iran is really a danger to the well-being and the safety of the international community. And more and more, the world, the Western countries, they understand the threats, that and the dangers that Iran is imposing, in the international arena. This is why in the last year we saw, a few rounds of sanctions put on Iran by the EU. This is, of course, a direct result of the Russian-Ukraine war, where Iran was equipping Russia with UAVs, with missile, with security, military cooperation. The threat, and the dangerous role that Iran is playing brought reactions on behalf of the US and also the EU to confront, this, to answer this challenge.
この後ろ盾となっているイランが問題なのです。ハマスをサポートをし、トレーニングを提供したり、支援をしたり、あるいは武器、装備などを与えています。つまり、ハマスをサポートをし、レバノンのヒズボラ、あるいはイエメンのフーシなどの後ろ盾となっているのが全てイランなのです。つまり、イランが不安定要因であって、イランは解決策の構成国ではなく、問題を引き起こしているのがイランです。イランのイデオロギーとしてはもう2日に1度の頻度で強く呼びかけていますが、イスラエルを壊滅させること、イスラエルの存続を許さないと、国家として存在することを許さないというのがイランのイデオロギーです。イランはエネルギーをかけ、金を投下し、多大なる努力を行って、このようなイデオロギーを呼びかけ、なんとか核保有国になろうとしており、ウランについては 60% まで濃縮をし、IAEA の報告については聞く耳を持たず、査察官の受け入れも拒否をしという状況にあります。国際社会全体の福利厚生、治安、安全保障にとって、イランこそ危険な存在です。国際社会にとってイランこそが脅威の存在です。そのため昨年なども EU を含めていくつかの制裁が課されました。ウクライナに対するロシアの侵攻が原因であった部分もあります。ロシアに対してイランは UAV とかミサイルなどを提供するなど安全保障あるいは軍事協力をしています。つまりイランがどれだけ危険な役割を果たしているか、アメリカそして EU も理解するようになり、これに対処しなければならないという認識が高まっています。Thank you very much. Two last comments before I hand over the floor to you. Regarding the humanitarian aid to Gaza, which I know that is very present, on the international agenda, Israel is doing really its utmost to accommodate the needs of the Palestinian people in Gaza. We understand that there is a humanitarian problem in Gaza, and we understand that it is directly connected to the legitimization that Israel is still having with regard to its aims to destroy Hamas. It is important for me to emphasize that in Israel it is not obvious, it's not obvious by many of the Israeli citizens that this, humanitarian aid is extended to Gaza, because they claim that our humanitarian needs, meaning the release of the refugees, of the hostages from Gaza, has to take place. But we understand the problems, and we understand the people who are not connected, necessarily to Hamas, and they face really difficulties in Gaza. So every day, on a daily basis, there are hundreds of trucks carrying humanitarian aid who are entering Gaza. In the beginning, it was only via Egypt, Rafah, but today even Israel opened the crossing of Kerem Shalom, and there is a direct flow of goods, of humanitarian aid to Gaza. No? Okay. あと2点だけでまとめます。ガザに対する人道支援について国際社会が強く注目をし議論になっていることも承知しておりまして、イスラエルとしても様々な人道支援の受け入れについては最大限の努力を行っています。ガザにおけるパレスチナ人のニーズについても認識しており、人道の問題が発生していることも承知しています。これはイスラエルがハマスを壊滅させるという目的を持っていますが、これを正当化できるかどうかとも直結する問題です。ただ、ここで強調したいこともありまして、ガザに対する人道支援は行われているのですが、これは必ずしも自明とかすぐに見える、あるいは分かりやすいというものでもありませんし、イスラエル市民の中でも完全には理解をしていない人もいるとは思います。我が方のニーズとしては、とにかく人質を解放することです。様々な事態についてはきちんと認識していますし、みんながみんなハマスとつながっている人ではないことも分かっており、ガザの人たちがどのような苦境にあるかも分かっているつもりです。最初はエジプトのラファ検問所経由のみで少ししか人道支援は届かなかったかもしれませんが、今では毎日何百台ものトラックが通過するようになっていまして、南の方のケールシャロムの検問所も使用することができており、直接物資を輸送ができています。Thank you. Israel abides by the international humanitarian law. I'm sure that you were all following the ICJ's order from 2.5 weeks ago.
It's important for us, to follow, the international law. At the same time, we have the right to defend ourselves and to enable, Israelis, both in the northern part of Israel and in the southern part of Israel, to go back to their homes and to live, in security. 人道法を守る状況について、その重要さは分かっており、イスラエルはきちんと遵守しています。2週間半ほど前の ICJ への暫定措置については皆様よく承知かと思います。国際法を守ることは重要であると我々は認識しております。しかし、合わせて我々は自衛、自らを守る権利も持っています。南部の方でも南の方でも、イスラエルの人たちも家に戻って安心できる中で暮らす権利があります。Thank you. And I will conclude, with what I've started regarding the bilateral relations. I think that our relations developed in the last 2 years in a very significant way. There is a very good cooperation between Israel and Japan. There are direct flights, between Tel Aviv and Tokyo. The security cooperation is also increasing, and high-ranking visits are, in the progress. Our president was supposed to come last year, but because of internal concerns, he was not able. He postponed his visit, and we hope that it will take place this year. Your Prime Minister is most welcome in Israel also, this year, and I think that we have to continue and to further develop our economic relations, our security cooperation, our people-to-people cooperation, because Japan is very much appreciated in Israel. It has a very good image, in the eyes of the Israelis, and I'm sure that we will continue to see, the development of these relations in the future, that starts actually, as we speak. So thank you very much for this part of the introduction, and I really hand over the floor to you to take some Q&As. 一番最初に二国関係に大変感謝しているということから始めましたが、そのような二国間関係で話を締めくくりたいと考えています。もともといい関係がありましたが、特にこの2年間非常にいい状況が展開しておりまして、今ではテルアビブと日本の間でも直行便が飛んでおります。安全保障の協力もどんどん拡大をしており、ハイレベルでの相互訪問も拡大をしております。大統領が昨年訪日の予定でありましたが、内政等の問題で時期を延期したのですが、ぜひ今年にも来ることができることを期待しておりますし、本年できれば総理にもお越しいただきたいと期待をしております。経済関係あるいは安全保障の関係、何よりも人と人との交流をさらに発展させたいと希望しています。イスラエルにおいては日本は大変いいイメージを持たれており、いい印象を持っていますので、このいい関係はさらに良くなると確信をしております。以上、私からの冒頭のコメントで、ぜひ皆様質問をお願いします。ビンノンさん、ありがとうございました。それでは、ここから皆さんから質問をお受けいたします。質問は英語か日本語でお願いいたします。会場で質問のある方は挙手をお願いいたします。私が指名しますので、お近くのマイクを使って、まずお名前とご所属をおっしゃってから質問してください。そしてオンラインから自分の声で直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にあります手のマークのボタンを押してください。私が指名したらミュートを解除してご質問ください。テキストでの質問は同じく Zoom の画面の下の方にある Q&A にお名前とご所属をまず書いて、その後質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。Thank you very much, Your Excellency. それではよろしくお願いします。はい、どうぞ。日本経済新聞の三好博文と申します。よろしくお願いします。すみません。まず、日本語で質問させていただきます。まず、人質解放についてなんですけれども、最優先で取り組むおつもりがあるか、その戦闘が長期化する中、イスラエル国内で人質解放を求める世論が高まっていますが、どのように受け止めているのでしょうか。そしてまた、アメリカなどが仲介して戦闘休止や人質解放に向けた交渉を進めていますが、イスラエルはこれに応じるつもりでしょうか。すみません。
あと1点、話題が変わりますが、24年のアメリカ大統領選でトランプ氏が当選した場合、その停戦や人質解放にどのような影響があるのでしょうか。よろしくお願いします。三好博文 of 日経新聞 newspaper. I wonder if the release of the hostages is the top priority of the government. As I observe, as the fighting is prolonged and going on longer, there is increasing demand by the Israeli community that the hostages must be released and the government should do something. So I seek your comment about this. And what is the position of the Israeli authority? Do you think you will accommodate the proposals intermediated by the US and other countries that are negotiating to exchange a fighting pause and the release of the hostages? And my next question is of a different topic. If Mr. Trump is re-elected in the 2024 US election, what do you think might be the impact onto the pause of the fighting or about the hostage problem? Thank you very much. 3 heavy questions. I'll try to answer them, briefly. Like I said before, the aim of this government from the beginning, and it's still there, is to dismantle Hamas, to destroy Hamas's capabilities, military and governing, controlling Gaza, because they are a threat to Israel's safety and security, and at the same time releasing all the hostages. We showed, in the last 4 months that we're ready to enter into a serious negotiation and release prisoners, many prisoners, terrorists, Hamas's terrorists from jails in order to get back, the hostages. Maybe, yeah? 3つヘビーな質問いただきましたが、長くなりすぎないように回答してみます。最初の段階から、そして今現在においても、イスラエル当局の目的としては、ハマス自体の解体、ハマスの能力、軍事能力、統治能力を壊滅させることにあります。なぜかといえば、イスラエルの安全保障と治安に対する脅威である。また、人質はみんなを解放することが狙いです。この4ヶ月の間でもイスラエルとしては、真剣に交渉に対応する用意があることを態度で示してきましたし、本来はテロリストであるから収監されている受刑者をもやむを得ず解放するということの交渉もしています。As we speak, there are negotiations taking place, not directly, of course, in order to release the hostages. I was just, I heard this morning that the issue is still on the table. Of course, I cannot enter into details regarding these negotiations, but like I said, Israel showed that it's ready to make very painful concessions to see its citizens come back. It is in the same way I have to refer to what our Prime Minister and also Minister of Defense said yesterday, that Israel will not stop the war with Hamas until its aims are not, being achieved. Because, to finish this war at this stage means, losing the war, and meaning that, we didn't really get the aims of this government in terms of the threat posed by Hamas to Israeli citizens. So I hope, that some agreement will be reached, and part of it is longer pauses, so that, we can see our refugees come back. And every day, in this, I say always refugees, hostages come back, and every day that passes, their chances, to stay alive are getting smaller and smaller. 今まさにこの瞬間においても直接ではありませんが、交渉は現在進行中の状況です。人質の解放に関しても協議が行われております。今朝方聞いたところによりますと、提案についてはまだテーブルに乗った状態で協議が行われている最中だと聞いています。とは申しましたが、もちろんここでこれ以上の詳細をお伝えするわけにはいきません。ただ、我が方としても痛みを伴う辛い譲歩をする用意もあります。何よりも人質を取り戻すためです。昨日の段階で首相と国防大臣がこの戦闘は目的を達成するまでは
やめることはないと発言をしております。なぜかと言いますと、この段階で戦闘を止めてしまうと、これは負けたということを意味するためです。つまり、そのままの状況で止めてしまった場合には、ハマスという我が国に対する脅威を取り除くという本来の目的を達成がしないまま終わってしまうということになるからです。私としても何らかの合意に到達することを期待しておりますし、より長い戦闘休止も期待するもので、なんとか人質が戻ってくるようにしたいと思っております。一日一日、日が経過をするごとに人質は生き続けられるかどうかの確率が下がってしまっています。Thank you. With regard to your last question as to the upcoming elections and the results of these elections in the US, first of all, I mean, we are like 1 year before the new president is going to resume office, and 1 year is a very long time. But it's very important here to emphasize that the relationship between Israel and the US are strategic relations. And it doesn't matter who will be, the next American president, the strategic relations between Israel and the US will continue. Because the US is really the biggest strategic ally that Israel has. And I'm sure that, the special, relations will continue. 最後の質問に関しまして、アメリカの大統領選挙についてですが、どなたが当選したとしても、就任するまでおよそ1年ありまして、1年というのは結構長いものです。ここで大事なポイントを強調したいと思いますが、イスラエルと米国については戦略的な関係を持っています。どの個人が大統領になるか関係がなく、この戦略的な関係は継続をするもので、我が国にとって最も重要な戦略的な同盟がアメリカなので、この関係は続きます。それでは次の質問どうぞ。では、2列目の、はい。My name is Michael Sagana from Kyoto News. Thank you for today's opportunity. And I have two questions. And one is the reason of your visit in this difficult phase, and who will you meet, or who already you met and where to go. And the second is that regarding UNRWA, because as you know, some countries or big supporters countries suspended the money for UNRWA. But you mentioned that the importance of the humanitarian aid, but the UNRWA is the organization that helped and supported people for Gaza. So what do you think about this? 共同通信、菅野舞子です。大変な時期だと思いますが、どのような理由で今のタイミングで訪日をされたのでしょうか。どのような人とこれまでに会ったのか、これから会う予定の人はどなたでしょうか。日本でどこを訪問されるのでしょうか。二つ目がUNRWA救済機関に関して、一部主要拠出国が拠出を一時停止しておりますが、今の最初の発言でもおっしゃったように人道支援は重要であるということでした。しかし、ガザの人たちをサポートしているのはUNRWAです。この事態についていかがお考えでしょうか。Thank you. So with regard to the first question, I came to Japan to hold, diplomatic, political consultations with my counterparts at the Ministry of Foreign Affairs. The relations between Israel and Japan are very important. Like I said before, Japan is a friendly country to Israel. It stood by Israel from the beginning of this war, and there are quite, a number of issues where we have to talk about, to compare notes, to see where we stand. This is something that we do with countries that I personally do with different countries in the world, and it was important for me at this point in time to come to Japan. And I was also very honored, like I said, to bring, some kind of humanitarian aid to the people who suffered the earthquake in Noto Peninsula. With regard to UNRWA, Israel, for many years has been trying to draw the international community's attention to the misuse of Hamas
with regard to UNRWA installations and the very strong, connection between UNRWA and Hamas. We talked for many years about the problem regarding the use of Hamas hospitals and schools of UNRWA to build up, their military capabilities. They were putting themselves in hospital. They were developing and building tunnels under UNRWA installations, taking advantage of the humanitarian aid and the UN mandate with regard to UNRWA. 今のタイミングで来日をした理由ですが、日本の外務省を含め、ポルミル政治、防衛の協議をするため、外交目的のために来ました。二国関係が大変重要であると冒頭でも申し上げた通りで、イスラエルにとって日本は大事な友好国であるからです。今回の戦争に関しましても、当初から日本は我々に寄り添ってくださいました。また、私は世界各国をいくつか担当していますが、日本も含めて、このタイミングで話し合わなければいけない大事な問題がありましたので、このタイミングで私自身が訪問することが大事だと判断して訪日いたしました。また、この機会を活用いたしまして、能登半島で地震で被災された皆様に人道支援をお届けすることができたことも大変光栄だったと思っています。次のアンドゥアに関しての質問ですが、我々は長らくアンドゥアとハマスの問題について国際社会に訴えて注目をしてほしいと声を上げてきました。アンドゥアの関係施設等がハマスに使われているからであり、ハマスと大変強いつながりがあります。これについて我々は長らく声を上げてきたのですが、アンドゥア、つまり国連機関の病院あるいは学校等の施設を使ってハマスが軍事力を強化させてきてしまった。あるいは病院の地下を掘ってトンネル施設を作るということで、人道支援、人道活動を隠れ蓑としてハマスが力をつけてきた。Thank you. Israel for many years has been drawing the attention to the textbooks of UNRWA, to the incitement in these textbooks. I mean, young children were educated to hate Israel and actually to kill Israelis. They had their mathematic problems in these books where they were talking about, if you kill an Israeli and you add another 3 Israelis, how many altogether Israelis you kill? This is the nature of incitement and hatred that these textbooks contained. And now, when the 7th of October occurred, suddenly it was exposed that at least 12, but many more workers, Hamas workers employed by UNRWA, they actually were taking part of the atrocities of the 7th of October. And some UNRWA employees were even holding hostages in Gaza, teachers, of UNRWA, and even, the Secretary General of UNRWA, Lazarini, he admitted it. And yesterday I saw that the Secretary General of the UN, he called on an independent investigation committee to look into the conduct of UNRWA regarding the events of the 7th of October. So I think that this brought many countries, including Japan, to suspend their contributions to UNRWA until the results of this investigation come about. And there are other organizations that are operating in Gaza, like the World Food Program, like the Red Cross, like the UNDP, that some of the countries are channeling their assistance to these organizations in order to increase their ability to help the Palestinians in Gaza. 我々は長らく声を上げてきたのですが、アンドゥアが運営する学校等で使われている教科書には扇動するような内容があることが問題であると長年にわたって訴えてきました。イスラエルを憎悪するように、嫌うように、子供たちに教えるようなことが教科書に書いてある。イスラエル人を殺すように、首を切って斬首して殺すようにと。例えば小さい子供が使うような算数の教科書で、イスラエル人を何人とイスラエル人
人を何人殺したら全部で何人殺すことができますかというような扇動と憎悪の教科書などが使われていることを問題視してきました。10月7日の奇襲をもって、突然、こういうことがあらわにさらけ出されることになりまして、また、アンドワの従業員の少なくとも12人、もっといるでしょう。ハマスの隊員として活動をしていたと、アンドワの従業員であるにもかかわらずです。10月7日の奇襲で残虐行為にアンドワの職員が参加をしていたと、また人質を実際に自分で捕らえた人もいたそうです。アンドワの学校で教えている教員までこのような残虐行為に参加をしている。実際、アンドワ事務局長自身がそれを認めていますし、また国連の事務総長は10月7日に何が起こったのか、これに関してアンドワの関わりについて、第三者独立調査委員会の設置について言及をしたところです。その結果、日本を含む多くの主要拠出国が、これらの調査結果がはっきりするまでは、拠出を一旦停止ということにしています。これ以外にも、世界食糧計画、赤十字、日進月謝、UNDP などが活動をしていますが、パレスチナ人の支援が行われています。ありがとうございます。ですね、今日は会見延長することができないのでありましてですね、残りが5分になってしまったので、もう一度手を挙げていただけますか。はい。それではね、お三方手を挙がってるんですが、一人一つずつ、質問してください。There are three persons, so please do not be too long. One question per person, please. This will be the last round of the 後ろの席 question. の方から。Starting from the gentleman at the back row, please. 短くお願いいたします。Please be concise. My name is Hiroshi Mizota with the Japanese newspaper Yomiuri. Thank you for taking my questions. My question is, do you think that innocent civilian casualties are needed to dismantle the Hamas? Or could you elaborate a bit more the justification of the military operation against the international law? Thank you. それでは、真ん中の女性の方、どうぞ。読売新聞宮下博です。向こうの市民の犠牲を伴ってでもハマスの解体は正当化できるのか、軍事作戦について説明をお願いします。はい、どうぞ。質問。はい。マイクでお願いします。Thank you very much for question. This is NHK's reporter Mei Kojima. Thank you very much for my chance. I would like, during your stay, there is some announcement by Itochu, which is has the subsidy of Itochu. It's a Japanese company, has decided to enter understand a memorandum whether your Israeli company is Elbit system. So what is the reaction for that? If you have a comment, I would like to ask about the comment. Thank you. NHK 小島前です。来日の最中に伊藤忠がイスラエルとの企業との契約関係について開始を発表いたしまして、これに対してのコメントをお願いします。個人会員の川北です。先ほどのアンルアについてあった質問に関連してですが、アンルアはですね、ガザ地区で福祉や教育サービスを提供しているわけですが、ビンノンさんおっしゃったように、アンルアとハマスはズブズブの関係といいますかね、アンルアはハマスの巣窟のようなものですから、このままの形でアンルアにそういう福祉教育サービスなんかをね、ガザ地区で続けさせるわけにはいかないと思うんですが、そうすると、それに代替してですね、福祉や教育サービスをガザ地区で提供するような機関としてはね、どのようなものが望ましいとお考えでしょうか。Freelance reporter, my name is Kawakita. This is related to the discussion about UNRWA. UNRWA is the organization that is providing welfare, education, and other services in the Gaza Strip. But as you mentioned, indeed, UNRWA and Hamas does have a very deep and problematic relationship. And in fact, UNRWA itself is where the Hamas
hides and do all the activities themselves. And I recognize that Israel cannot accept that UNRWA continue this kind of educational welfare services as they have done so far, which means that there must be another alternative organization that can provide educational welfare services in the Gaza Strip. What kind of alternatives might you envision instead of UNRWA? Thank you. So let's start with UNRWA because we talked about UNRWA. It's not only problematic relations between UNRWA and Hamas. 12 UNRWA employees were murdering Israelis in Israel on the 7th of October. So I would say it's a little bit more than just problematic relations. And UNRWA, itself admitted it, and now they are investigating what happened there. In addition to that, there is the whole issue of the textbooks that are really calling for the killing of Israelis. So this is what young Palestinians were educated on for many, many years. With regard to alternatives, I mentioned that there are other organizations in Gaza who are also involved with humanitarian aid distribution, like World Food Program, for instance. They are in charge of distributing food. There are other organizations, UN organizations, who are active in Gaza. And I think that one has to look at alternatives and to empower other organizations to carry on their humanitarian aid. I think that, of course, at the moment, as we speak, there isn't an alternative. So UNRWA is still continuing, its work in Gaza. But I think if we look to the future and in the long run, and even in the intermediate future, I think that other organizations have to be really strengthened, empowered, and being able to do the humanitarian work. Because what UNRWA has been doing was, we saw it on the 7th of October. まず、UNRWAの話が続いてきたので、3つ目の質問からいきますと、ズブズブの関係だけが問題なのではありません。そもそも、従業員12人が10月7日にイスラエル領においてイスラエル人を殺していた、殺戮していたという現実があります。UNRWA自身がそれを認めていて、調査をするということになっています。また先ほど言いました教科書の問題です。イスラエル人を行動せと書いてある教科書で、パレスチナの若い子どもたちは長い間そのような教育を受けてきているわけです。ですから代替を探さなければいけないわけですが、例えば食料の配布を行っている WFP であるとか、他の機関も活動はしていますが、これから UNRWA に代わって活動ができるような組織をきちんと代替として探して、エンパワーメント、そこの力をつけていく必要があると思います。ただ、UNRWAに代わるものは今すぐにあるわけではなく、UNRWAは今も活動を継続していますが、将来において今後、中長期的に人道活動を代わって行うことができるような他の組織を見出して強化をすることが必要です。UNRWAがどういう存在であったか、10月7日に分かりました。Yeah, thank you. With regard to your question, if innocent people have to die so that Israel, I don't know, continues its war or something, I would like to say here that first of all, Israel is the one who was attacked, and Israelis, 1,200 and more Israelis were killed and massacred in very brutal and awful ways. So Israel is exerting its right to self-defense as the international law allows it. And it's very important for Israel to respect the international law and yet to continue defending itself. And if you look at the ICJ's, International Court of Justice rule of 2 weeks ago, the orders that were published did not deny Israel to continue the war. They did say that there are certain expectations, from Israel with regard especially to the humanitarian aid. But they did not say that Israel has to stop fighting in Gaza, because there is the understanding that Israel is exerting its right for self-defense. With regard to,
最初の I have 質 to 問 get used to the translation issue. I'm not used to that. 逐次通訳は慣れておりませんで、一般の人たちの命を殺してでもイスラエルは戦わなければいけないのかというご質問に対しては、攻撃を受けたのがイスラエルなんです。我々は攻撃をされた側なんです。1200を超えるイスラエル人が殺された、しかも大量虐殺のような形で殺された、非常に残虐で言葉にすることもできないような殺され方をしたわけです。人道法にのっとった形で我々は自衛権を行使しています。国際法を遵守することを我々は大事だと考えています。国際法を守りながら自国の防衛を行っています。2週間前の ICJ の措置に関しては、イスラエルが戦闘を続けることを拒否しているものではありません。してはいけないと言っていません。人道支援を認めることであるとか、イスラエルに対するいくつかの要求、期待は ICJ は提示いたしましたが、ガザで戦争をやめろという命令は出ていません。なぜかイスラエルが自国を守る権利を認識しているからです。Thank you. With regard to the Israeli company that you were asking about, I heard it also today. I think it's very regrettable that this Japanese company decided to stop its relations with the Israeli company. I do hope that they look into it and they will change their decision, because I think the cooperation between Israel and Japan, like I said before, is extremely important. And I'm sure that this cooperation in the field of security will continue. 伊藤忠関連の企業に関しまして、それについて私も本日耳にしたところで大変残念に思います。日本企業が関係を解消を決めたということについて、今後も再び検討をしてお考えを変えてくださることを希望するものです。コメントでも言いましたが、日本とイスラエルの協力関係は大変重要であり、セキュリティの分野での協力も大変重要だと思いますので、残念ではあります。考えを変えることを希望します。はい、それでは、ここまでとさせていただきます。アリザ・ビンノンさん、どうも今日はありがとうございました。また日本訪問の機会があることを願っております。We will have to conclude this press meeting. Thank you very much, Your Thank you very Excellency, much. and we hope to see you again in Japan. Thank you. Thank you.